issue crisis की core issue सिदी सुरेशन स्वाई भी रहे खबर तो सामर है ना ये लोग खंगना रहे बुको मसी की अखोई द फाउरी ब मागी केनो हाई तारे को मसी issue से हाई ब Honorable Chief Minister the power of magi sentiment aduga Manipur people the power of sentiment se masi gi sentiment si karamna central leadership attention tawudage sai sine maru ori ba issue that is the basic issue se sine ko Manipur gi leri ba people's ki sentiment aduga issue asiki horokpam ori ba core issue siki magi root cause ase masiki leri ba poaching asiki masigi line the variation lakna bagi magi pungning se central leaders come to sing sing ge haiba sai sida ne bele ba contradiction se so far ai kano da ni ko inu uzaba da ni ko masigi tawhum thogo mathau sidi hojiki oina di khoi gi honorable chief minister gi mongon da mayam ngangna ri sina mana central leaders convince to bangam drabra on magi line do da magi mana pamiba yellow mi kanba reserve forest ngakba NRC sanahanba talo mayama khoi public tadi haire khoi chu tare loi unare loi khangnare buko sidagi thorpani na haibasi masu my public domain da leire suresna su haire mayamna su hainare sigi potche center da state ki chief minister amana kamdauna convince tawrige magi convincing line to da center na kari step lokala ke hagi relief camp da leiriba sinjak piba army thajal lakpa do ta army thajal laiba mayam du di ad cookie gi sunga I hai ama ngarang ngan du kan senda lambi semi du to ga ju hai nei asam lai phalna du to ga to they are all central forces and the paramilitary forces ne bu ko hai ba sing adu ta honorable chief minister gi line da waroi sanji porak na ba sinda kari step thabuk lokal age hai ba sine ba hoji ki maroi ba issue se ko masai gi issue si da ne ba koina sangut nari se maramdi masai sidari tongan ba rainti wana tongan thokanda magi historically kari to mayam sing loi thola ne boko si mayam sing ja aduna ni sai thamje gi makta gi position nama academic line ki kari position nama smaina koin uba manipur kari po mayam thamje ri se hojik lori ba issue di manipur gi honorable chief minister gi magi mindset sida lai ba waroisan gi line je masidai da how far our chief minister convince to the central leaders hai ba sia sida ne ba basic issue di ne na ga do ri se sai gi area sida da adu chief minister gi magi line to the convince to ta ba ngam do ri bra ngam moi do ri bra adu ngam dra ga di ke do gani people sing sigi kari step lo kani hai ba se ai khoi political bias lai tana as a people of Manipur masi khanaba matam oi da bra sai sine ba ai gi issue di ko aduna phabani khongchat ni ma Manipur da Manipur gi chief minister amana prime minister amada convince tawgani chief minister conclave ta ai pung singhangani ko kani haiba simai thamam thokpani matam pirak taba mai khana da bai duna that is another prime minister mamang la ju haijagre niti ayog ki mifam da di sini chaliba mifam siga mai crisis gi maram ji agenda do mai lente where chief minister conclave ta di Manipur gi issue mana thambi yai thami bu da kayam pung chana prime minister na tani taroi natraga lokhalakani haiba duna that is the prerogative of the prime minister ko other prime minister adai legislation ko ada apaba lokal ko su washinu but aigi issue di aigi basic question di akhoi myam loi khangna ri ba lambi se hausi bauta tha tara mari se sidai da honorable chief minister amadi leriba my government sina central leader sing se masigi line sidai da mana convince to ba ngam to ki ason ba ma lerbra madai du wahang ama thole ebuko madugi wahang do kamdong na hausi ki leriba BJP led government Manipur gi leriba chief minister na people da kamdong na masi paukhum natraga masi kenu se pige dori ke agenda di yang clear area khoi lambi koi honorable chief minister is very clear akhoi loi khange praja ai si tawrubani but man tawrubi action do as a chief minister of the state masi tawrubi si irang si lakpani adu tagiri si gi line si da adu gumba da react tawri ba kambusing adu da center na natraga leriba magi authority na kari repressive natraga na kari negotiation porakanda center gi akhoi state gi minister gi line si da waroi san si kamdong na poraka dori ke haibase this is the akhoi question mark ne usi leriba pose masai si da ai wafam se ai sumayan thamaga lai se ta ozagi ko sam phajaba opinion sigi niti ayuki mifam yawba aduga chief minister singi kari gi official masidi akhoi gi routine magi function namane ko magi
hairiba manipur da thoiba irang si hairiba mifam du yaruba du da prime minister na siya tawgadabani na aduda magi unara kandu da si minister na magi wafam khara thamaga haiba du porokpa yana puning singjangani haiba adu magi ngasi khabar da sumyam unare yaunare bako loi unaraba maji public domain da leraba pot neba taseng na saliba khongchat asi magi khongchat asi di magi niti ayok ki mifam yawbani aduga taseng na hairiba asigi waroisan purak na bai khongchat ama oina satpati nateba hairiba anisi yam akhoi agenda si clear oina sum khaga tokai yengba tamsebako aduda chance ta san ase khudam oina phaminara kanda yambaga ngasi phamnariba discussion hour si akhoi sida phaminaribako phaminariba aina lagnari si discussion hour gi lakna baneba adudaita ngasai yambada aina yam hainingba pot ama lanai oina famina bai tanza laura kan mo pangi level da kaida haina gani haibane buko but agenda di nateba issue je adu madudai da famina riba miduna interest leram dagadi nang madugi mafamdu akhoi matang chate or natraga na madu laiba mifam si adu gi lakpa nate aduna madu amtang ngai ko tonga na thamko na harak pusu yae buko aina thamjadi se adubu madu approach amani akoi lebaki disi minister ni madu gi potsi akoi gi magi leriba chief minister hojik prime minister ori sisu bjp gi ni aduga sisu chief minister su bjp gi ni aduna magi line to deida mana magi approach ama tawgani haibudu lebaki interest ta khallaga mayam gi unawa phangdaba mayam mla mayam su unani ko nin chalu bada chief minister se home minister go unaro konaro na hairakpagi issue ma su laina gre ko adugi home minister ka issue home minister da hande hona manipur issue si dil taw sinai ko ne haibu su adum leiraga maji aya matam da home minister ga madugi dil taw bani korpani haibagi issue su jingang na daga dum leina ko then madu leibaki prime minister ama haibasi no one is above the prime minister India ki parliamentary democracy dadi prime minister sina keno ne ko ai ning thau gum bani dana ko king has no wrong hai sini mana haigi basi lan ba yade mana haigi basi loira bane mai mathakta wa ama ngang ngai leitre mana haigi baduna roi bo idoi ne ba adu itargadi mana haibasina last word oigedabani na mana hairak pot ama ga loisana ba haibase magi masi su yamna achumba magi pot amada magi lambi amadi approach amadi chumine buko but sim prime minister na kariwa haidu ino haibasi madi hojimang still wahang amane ba masai sida ina phawriba wahang aigi pungda phaw amadi manipur gi lairiba government gi solution gi magi modus operandi ga center gi lairiba manipur gi irang si loisana bagi modus operandi ga ani se masi matching oidabra haidi wakhallon si manadabra haidi center na pamiba magi waroisan gi modality ga state na pamiba waroisan gi modality ga ani se conflict leraba contradiction leraba matam punamak to waroisan si loisan be yaroeba on top of that madugi mathakta prajana pami sina karino karamba mawong da loisan ba pami manipur gi prajana manipur gi group amana na tag whole manipur gi praja singa sina e waroisan pami ing batak pa pami sin loi haine yebo but karamba phibam da la akanda karamba agenda da karamba waret na the karmai to pot na waroisan pura gadi puna mangna yana gadage haiba pot se kuki gi wasida na traga maitei gi wasida tra naga gi wasida karamba na hena magi interest to madu incline to gi haiba pot amadu da loinamak leinaba pot ne buko adubu aigi pung da phaujabadi manipur gi government ta center na karigumba khardi soidana hints piramgani hena ichingna ba leyebako aidi sumai toroga loisan ba akoi gi wakhalon da lei noina kari khali noigi public na kari haina madugi leibada irang horakadra yagadra nang convince taw ngamgadra haibana singbase masi government ina masi soidana masi akoi gi public domain da thamdragasu makoi da magi telephonic talk ni khangde natraga message ni khangde messenger ni khangde kai ni khangde soidana center gi apamba khara state ta soidana maki thamgani haidana aigi puknungda ai admaina khanba leba but madugi thamai ba poto madugi duga manipur gi leba praja gi amadi manipur government ki leriba magi apamba siga magi modality siga anisi khenabra adu khenara magadi waroisan di porpiya roi sagi issue sidane aina singna paujeri aduna hojik leriba post sideda chief minister na
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯅꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯎꯅꯔꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯉꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯋꯦꯜ ꯑꯦꯟ ꯒꯨꯗ ꯕꯠ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯩꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯣꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯕꯨ ꯑꯣꯅꯔ ꯇꯧꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯃꯁꯤꯃ ꯇꯧꯔꯣ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯥꯔꯕ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗꯅꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯕꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯖꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯨ ꯁꯝ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟ ꯌꯨꯅꯥꯅꯤꯃꯁ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯗꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯤꯡ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯊꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯗꯥꯂꯤꯇꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯅ ꯌꯨꯅꯥꯅꯤꯃꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯒ ꯂꯩꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯖꯣꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯥꯎꯟꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ